bini un bia mas den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital, manera mi ta bisa semper, plataforma digital di Extra, plataforma ku ami nos tin hopi siguidó, hopi mes, mi no por bisa ora ku for mi kabes kuantu, pero gran kantidat di hende tin aseso na dje i nos ta kontentu ku nan ta haña nan kaminda pa wak e podcast aki ku regularidat. Awe nos tin huntu ku nos señor Alwin Kely, direktor interino di Fundashon Kuido di Ambulans Kòrsou. Si mi ta bisa el e bon. Señor Kely, bon binise ku nos. Danki, un plaser di ta aki. Naturalmente nos kere papia ku señor Kely over di ambulans, e situashon di ambulans. Basta tempu tin diskushonnan di ambulans i hende nan ta kòrda manera un dos aña pasá, tres aña pasá asina ei ta tin hopi diskushon e tempu ei riba kantidat di ambulans ku tin disponibel, diskushon ku si tin ambulans ta kore si òf nò, si por usa outo di emergensia komo ambulans. Ta tin bèrdat na e momento ei un skarsedat na ambulans, entretantu despues a kumpra ambulansnan a atendé ku e situashon. Te ku a bini awor aki un otro un buelta di kompra di dos ambulans nobo i esei a bira motibu pa diskushonnan atrobe. Un par di siman pasá, algu mas ku luna pasá, ta tin un reunion den parlamento tokante di e ambulansnan nobo. Ambulans ta bin fei China, kabina ta smal, komunikashon patras entre E paramedico cu e chauffeur e por e no ta bon si of no, ambulance ta smal no ta suficientemente halto, stoel ta abou caminda hende ta sinta trapi pa subi drenta ambulance, discusion riba e brancar cu por subi si of no, cantidad di discusion tur hende por a wak nan ta tin esta un incidente cu nan haci yen bofon di dje cu un parlamentario riba e brancar net na e momento ey. E brankar a bai abou, mi ta kere ta un tiki tòg un manera kon pa atendé ku e brankar. Pero e kos ei a sigui biba su bida un tiki, karta di minister eksigiendo sierto klaridatnan i resientemente señor Kelly tambe a kontestá i na e punto ei eigentlik nos ke sigui awor aki pa bini tòg un tiki klaridat riba e totalidat sin ke bai muchu den tur e diskushonnan ku ta tuma lugá den parlamento. Nos a tende eseinan, hopi hende a tuma nota di nan. E promé pregunta ku mi ta kere chèk ku señor Kely, kon ta ku e kon ta ku e situashon di nos ambulansnan, kuantu ambulans nos tin ta koriendo awor aki, tin sufisiente den uso si òf no, pasobra manera mi a komprendé e ambulansnan nobo te ainda no ta den uso. Sí, sí e ambulansnan nobo no ta den uso, pasobra nos tin ku kaba di Laga hasi investigashon den ambulansnan i despues nos tin ku top nan op. Nos a kuminsá top nan op en bèrdat kaba. Top op ke mende pa pone tur e ekipo den dje ku ta nesesario. Si, medisina, material, monitor pa kurason, tur e kosnan ei tin ku wòrdu botá aden i tin kos ku tin ku kumpra tambe. Men, pa top op e ambulans so ta kosta bo mas o menos shen mil florin, ken pa kada ambulans, pa bo yena eso. Pa kada un. Pa kada uno. Anto, ke men, e ora ei, awor ki nos tin 11 ambulans, si nos saka e dosnan ku te awor aki nos tin nuebe ambulans. E dosnan nobo ku lo a kaba di kumpra ei. Si, bo ta saka nan for, nos tin nuebe. Nuebe, uhu. Anto di e nuebenan awor ku nos tin sinku ta kuriendo, tin un par ku tin ku drecha, nos ta wardando piesa for di Merka. Anto eseinan den tres pa kuater siman nan tambe ta kla pa kuri. Anto e echo ku e ambulansnan ta bieu, ku nan tin ambulans di 2010, 2014 i 2017 tur ta ekonomikamente afgeschreven kaba. Anto e ora ei bo tin ku forwagt ku nan ta kai afó kada be un òf otro piesa ta kai afó. Si bo tin un un si bo tin un maneho finansiero responsabel eigenlijk ora un un propiedat ku bo tin ta ekonomikamente afgeschreven eigenlijk no ta nan ta bisa no sigui hasi uso di dje, remplas'é. Korekto. Pasobra tur lokual ku bo tin na gastu di dje ta eigenlijk sèn. Si, korekto. Ku bo no ta usando na un forma produktivo. Korekto. Anto e sèn nos no tin, nos no tin hopi sèn, pasobra e sèn ku nos taña ta sèn di karedanan ku ambulans ta kuri. Banda di dje si nos tin ku bisa ku gobièrnu ta paga e personal òf un gran mayor parti dje personal i otro parti di personal ta nos mes tin ku paga, kende fundashon mes ta paga. Kaminda ku e vakaturanan ku no wòrdu yená i nos manda karta pa gobièrnu, gobièrnu no ta kontestá. Anto e ora ei bo tin ku yena, bo tin ku yena sierto di e vakaturanan ei ku un ovo, anto ta bo mes tin ku paga nan e ora ei. Kende esei ta un dje problemanan ku nos tin, e personele bezetting. Ke mene tra ku un ovo, ke mene un trahadó ku ta traha base di un, laga nos bisa, un kontrakt ke tin di su propio kompania. Si, anto mayoria di nan no tin kompania, pero n'e momento ei bo no tin modo di hasi. En bo ta tum'é pasobra ta for di. Ke bo ta firma e over kuné komo persona natural. Komo persona, si, komo persona natural. No, no ke tin un kompania. No, no ke tin un. E ta haña chansi di bai drecha su kosnan. Si, e ta haña chansi di drecha su kosnan, pero nos no a sigui esei pasobra dor ku kada bes gobièrnu tabata pa tuma personal den servisio, anto e ora ei no bale la pena pa nan bai drecha nan nan negoshi. Pasobra nan sa ku nan no ta keda hopi i ku nan tin ku bai over den dienst di gobièrnu si e gobièrnu eligí nan pa keda. Juist. En e ora esei di situashon nos tin un par di ámtenar tambe hendenan ku a bini di laster den den e kompania. Nan a bira ámtenar promé ku e hendenan ku t'ei tantu tempu kaba. Anto ya esei ta maneho di personal di gobièrnu. Pasobra nos mes ta mira un tiki otro si bo tin personal pa servisio di ambulans, bo ta puntra bo mes ku ser ámtenar ta e mihó posishon hurídiko pa un trahadó di ambulans. Pasobra e ambulans ta den un fundashon di su mes, no? E ambulans ta den un fundashon, si, korekto. I anto si e trahadónan mes tabata deseá pa bira ámtenar, mi ta kere esei minister lo a tuma esei pa ehekutá esei. Anto manera mi a bisa mi no ta mira e posishon hurídiko di un trahadó di ambulans komo un ámtenar. Pasobra hopi kos mester ta otro, por ehèmpel overwerk. Pero ku nan mester ta otro reglanan tambe ku ta konta pa ámtenarnan. Bo mester por adaptá nan pa nan ta pa e tipo di personal ei, si no nan ta kai den un basio. Anto bo ta haña mal kontentu di mes, no? Sí, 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 sí. Kende eigenlijk ambulance na Fundashon Ambulance bo tin tres tipo di trahadó. Bo tin esunnan ku ta den servisio di e fundashon, tin nan ku ta ámtenar trahando riba loonlijst di gobièrnu, anto bo tin esunnan ku tin un OVO, esunnan ku ta trahando via un kontrakt. No, bo tin e trahadónan ku tin un OVO, bo tin e trahadónan ku ta ámtenar, i bo tin e trahadónan ku ta den dienst di gobièrnu pero riba kontrakt. Au. Otro variashon atrobe. Otro variashon, si. Si, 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 si. E variashon di lei ta permití si pa pa nan tin un kontrakt ku gobièrnu, manera ora di gobièrnu ta bira un trahadó, doño di tra di trabou partikular. Si. Señor Kelly bisa wei ku ya situashon finansiero di kende no ku ke ta malo pero no tin no tin hopi sèn. No, no tin sèn pa bo bisa pa bo kumpra ambulans manera bo ke pa bo tuma e trahadónan den servisio. Manera bo ke. Si ora bo tin ku pidi supsidio di gobièrnu i ora. O pa bo drecha e ambulansnan bo a bisa 100 mil euro pa kada un, ta gobièrnu ta bai kubri esei? No, no, no. Fundashon mester, e ruimte ei si tin. Si, e ruimte ei, si, e ruimte ei nos ta tene kuenta kuné. Ok, den tur e totalidat ora bo bai kumpra ambulans bo tene kuenta ku Esei tambe tin ku tuma lugá. Esei tambe tin ku tuma lugá, si. Si no ambulansa no por kuri. Ok. E ambulansa nobo, señor Keil splika hoy tambe te ainda ta no ta usando nan. No. Riba segun mi, segun mi ta e minister a pidi despues di tur e diskushonnan ku lo surgi pa laga hasi manera un inspekshon. Anto e desishon a kai pa laga un terser hasié. Pasobra Inspekshon di Salubridat tambe, segun mi nan tambe tin un, segun mi ta un famia di señor Kelly ta traha, te ora nan a bisa pa tene e kosnan independiente, laga un terser. Nan a haña e e e kompania, e instansha terser ei pa hasié kaba? No, nos ta skohe, nos mes ta skohe nos hendenan pa hasi e investigashonnan ei. Ah, fundashon mes ta hasié? Si, nos ta buska nos hendenan. Pasobra nos a nos a pidi inspekshon di salubridat, nos a pidi arbo. Anto awor ku nos a bezig ku un par di hende ku konosé e materia di outo i di transmission. Anto nos ta bezig tambe ku wak ku nos paña un hende for di Hulanda ku lo ta dispuesto pa bia bou bin hasi esei, pero eseinan no ta sigur, nos tin ku kabe konfirmá nan ku. Ku nan ta bai i kuantu e kosnan ei ta bai kosta tambe. Ta kon lihe ta spera ku esaki ta keda kla? Bon, mi ta spera ku nos por keda kla den un dos siman ei. Dos, i mas tarda tres. Ku esun ku ta bai hasi inspekshon òf ku e inspekshon? Ku tur kos kompleto. E hende ta bin hasi inspekshon duna su rapòrt, duna su rapòrt den dos siman? Si, nos ta spera. Dos, nos ta duna hasi tres siman. Un tiki Ya nos despues. tin Tres un siman, sigur, sí. 3 siman un luna mester tin klaridat e ora. Sí, sí, mester tin Ku nos por klaridat. kuminsá esnan. Sí, bon, pa nos tin klaridat, pa nos mes tin klaridat kaba, pasobra di e puntonan ku e trahadónan a bin kuné, por atendé nan, por atendé nan na otro manera. Uno, por ehèmpel, nan ta bisa ku no tin komunikashon entre e shofèr i e e enfermera, esei no ta korekto. So den e ambulans ta bin ku un. Sistema di intercom. Intercom. Si bo wak tambe e step ku nan ta bisa patras ta haltu, en bèrdat e step ta un tiki haltu si bo kurpa ta chikitu, pero tur ambulans tin un porta na man derechi kaminda e stapnan ta mas chikit. Ken bo por subi drenta gewoon, ken esei tampoko no ta un problema. E problema ku nan ta bisa di altura ta mi ta algu ilógiko, pasobra e ambulans di su altura ken di paden Ta pa wende para paden ta unu 93, e ta mas alto ku tur e otro ambulansnan ku nos tin. Nos tin ambulans ku tin altura di un seis shete paden i un 83 paden. Ke men esaki e reklamo ei mi no ta tum'é mes pasobra e enfermera nos no ta un segun mi ta un o dos hende nos por tin riba riba un 90. For di rest tur hende ta mas chikitu. I anto si nan tin reklamo i ta kon nan ta hasi traha riba e otro ambulansnan ku ta mas abou. Nan tin nos tin problema ku nan ta bisa e ambulans no por drenta CMC. Sí, e garashi. Anto e garashi di CMC pero nos tin ku wak ta kiko ta e meta dje ambulans. E meta dje ambulans no ta pa kuri dentro un garashi. E meta dje ambulans ta pa bai na un un kaminda lugar di insidente òf kaminda tin un hende ku ta hopi malu. Duna e kuido stabilis'é i k'e den ambulans pa e kuri bai hospital òf kaminda k'e tin ku bai. Kuen si Pero e ora e hospital tòg e idea un ta pa e yega laga nos bisa na e portanan pa drenta sala di emergensha mas lia posibel? Sí, e ta Ma tende e señor sigui Kelly nan. duna splikashon tambe den den parlamento pero señor Kelly ta bisa okey e no por drenta bou dje dak dje garashi ta parkere prome ke dak e bai e nan kore bai kuné pero e ta tòg. No, no, no. Pasobra e ta bati den gara, e pashènt ta bati den garashi tòg. Oké. E pashènt ta bati den, so bo ta para par'é na e porta E di distansha ta un patras. diferensha grandi? No. For di kaminda e por para i for di kaminda ku laga nos bisa ta deseabel pa e para òf kaminda No. trahadónan ta haña ku ta deseabel pa e para? No, no. Trahadónan ke por para paden. Sí. I paden mi ta kalkulá ku ta un kuater, sinku meter. Pa e sala di emergensia. Ora nos para na e porta pafó di e garashi, tambe ta un kuater sinku meter. Anos dun'é un meter mas, así seis meter. Ke men e diferensia no ta esensial. Ma ta bati un solo kende tampoko kon? No, bo no bati un solo kende tampoko. Pero bo ta malo bo bati un solo kayente tambe, no ta agradabel. Ora bo tin ku si, bo tin ku tuma medida. So imaginá bo ku ta na Advent òf na Tans e pashènt Si, tin ku Advent bai. sowieso bo ta bati un, si, señor Caleb bisa esei tambe, bo ta bati e kaminda ta parker auto pafó, si. Korekto. Ke men den momento ei bo tin ku wak kiko ta mas importante, ki tin prioridat, e salubridat dje hende òf e kosnan tèkniko, nos deseonan tèkniko. Mi ta komprendé ku. Pero ta un kos ku bo por a tene, bo ta supos tene kuenta kuné promé ku bo kumpra ambulans tòg? Ke men e kolo bo a bai bisa okey nos ta ambulans tin ku bai CMC, nan mi wak bèrdat e altura òf no ta un kos ku mester a pensa para ke ta na dje? No? No, no, no. Mi ta kumpra ambulans a base di e meritonan dje ambulans, a base di e meritonan di loke mi mester. Anto si bo wak e ambulans ku nos a kumpra di laatste aki, e ta dos meter shete ocho. Hospital ta dos meter shete seis. Ora bo e meta di ambulans ta pa kuri den awanan haltu te ku 75 sentimeter. Ke si e e ta yaki nan ta 75 sentimeter pa bo para den dje ora e mester tin e altura ku ta bini riba e 75 sentimeter pasobra na otro ambulansnan nan por nan por yega kuri den awa te ku 40 sentimeter. Ken a kumpra e ambulans un di ambulans aki spesial pa atende ora tin motibu ora tin tempu na manera mal tempu ku Situacionnan surgi cu tin cu pasa den camino cu hopi awa. Correcto. Pasobra nos no ta tin un di tipo di ambulans den ainda. No, nos no ta tin nan. Pasobra ley tambe ta prescribi bo cu den temporada cu tin calamidad, servicio di ambulans ta cay bou di Ministerio di Husticia, caminda cu nan ta bisa cu nos tambe mester tin nos material y tur cos parat pa por sirbi den e tempo di calamidad. Ke men bo ambulans tambe mester ta, bo mester tin por lo menos un ambulans cu por atende den temporada di calamidad. E meta di ambulansnan aki ta di ambulans aki ta tambe no pa sali curi cu hende bay hibe CMC. Intenshon ta ku e ta den e lugá di peliger, kaminda nos bisa un lugá ku ku ta inundá. E ta bai, e ta saka e pashènt, e ta bin kuné pafó te na un veilige lugá. Pasa over pa Pasa over pa e ambulans, e ambulans ta kuri bin kuné. Awor si bo tin momento ku bo no tin sufisiente ambulans òf ku bo mester mas di mas ambulans ku ku ta normal, Bo por usa nan tambe. Ora bo por usa tambe, traga kuri bai CMC, anto oya nos mester permit di hospital natural pa por Nan acepta cu bo ta habi e posa bay paden y anto e ambulance ta bek ta ba e pashent toch den. Ah si, si e tin cu drenta Colombia ora pasobra e no por drenta, e no por drenta full den e garashi. Si, e tin cu drenta, e ta yega para net net den porta. Na porta e ta e ta bek. Anto riba ta habri e dos portanan, tin cu bek drenta. E ta ba net den e. Pero mirando cu, mirando cu ya situacionnan di calamidad asina na Corsou, uf, ainda tin cambio di clima, ainda segun mi un, dos bia pa aña, tin ainda. Si, tin ainda, si, si. Nos nos corda e di laatste. Nos ta ainda hopi, ke men di, mi ta kere e ambulance aki nan ta bay toch mas tanto uso di nan regular. Sí, sí, bo tin ku kore un dobi hasi pa keda den forma i bo tin ku train kuné tambe. Plus un daña aki ku bo ta us'é ke men di nan ta bai ta tòg mas tantu den e uso normal ku nos konosé di uso di ambulans. Mi kende nos no tin hopi kasonan di kalamidat. No, nos no tin hopi kaso pero laga mi duna un ehèmpel, dos òf tres siman pasá madruga awaseru a kai na zego ku gatonan aki. Anto niun outo no por a bin, tabata madruga, niun outo no por a bin pariba ni bai pabou. Kiben si algu a pasa den e momento ei na banda abou, ta kon lo a hasi? Pasobra ora di esei ta e mes tin ku, e ambulancia mes tin ku bai hasi e kende. E por pasa mas tantu bia Esei ta ku nos meta ta dje, verwagt. meta dje invershon ku lo hasi den e ambulansnan Den aki. ambulans. Den un di nan anto. E otro ta pa otro kasonan. Si, otro ta Hanchinan pa. mas smal etcetera. Mas Si, no tur dos ta pa hanchi smal. Ok. So, e diferensia e Ford ta un meter diesnuebe, dos meter diesnuebe hanchu anto e Iveco ta dos binti. Si. Ke men si so si tin inundashon den kaya smal tambe, tambe bo mester tin un ambulans ku por bai. Ken esei ta p'esei nos ta para riba ku e hanchura no por ta mas ku dos binti kuater. Ya. Ya, ya. Mi ta tuma nota dje karta ku señor Kelly a manda pa minister ultimo aki pa kontestá su diferente kosnan. Ya, e minister mes tambe ta tira e kosnan den públiko. Si, si, korekto. Anto, mi a tuma nota dje karta. Un punto ku señor Keila ta risi dilanti ta, den henter e diskushon aki ku nos a papia, bolbe papia riba dje aki, trahadónan a frame e informashon, ke ku frame ta kere a trese dilanti na un manera ku eigenlijk ku no ta kuadra ku e realidat, ke kere a krea un sierto ambiente, sin ta algu asina señor Keila ke bisa. Dikon nan lo ke hasi koki? Kiko ta e motibu dikon trahadónan lo ke hasi esaki? Nan ta hañando material pa traha kuné tòg? Ok, mi ta kere ku no ta tur trahadó lo por traha den e den e Iveco sigur, pasobra dor di nan estatura bo dor di nan nan bisa e e kurpo ku nan tin. Nan fisonomia. Si, nan fisonomia, korekto. Anto nan lo sinta den si tur hende por sinta den pero por ta nan ta sinti ku nan lo ta sinti sinta bon sinta dushi e stoel lo ta règt tambe pero verder mi ta kere tambe longo ròl ku e hecho ku nan ta bin for China bo komprende so ora bo tende den wandelgangennan kos chines ta kosnan malu kosnan inferior ku tur e kosnan ei anto esei mi ta haña ta ta jammer. E ambiente ku a wòrdu kreá rondó di ambulans ta tòg jammer dikon pasobra nan no a drenta tèst e ambulans. Dia ku e ambulans ta bini dia binti diesocho di mei, dia 26 di mei mi a invitá tur trahadó pa nan bini bin wak ambulans nan por hasi nan pregunta. Nan sera kabes nan no a bini. Ora nan a bin ku nan puntonan. Anto, si nan a bini, bin wak ambulans, ora e diferente di nan puntonan, nan lo no a usa. Nan lo no por a usa pasobra no ta korekto, e informashon ku nan ta tin no ta korekto. Kon ta e situashon aki entre señor Kelly ku e personal? A papia tokante di tur e kon aki? A clear the air? Señor Kelly, e relashon ta bon? No, no, ainda no. No son clear the air ainda. Nos ta warda e investigashonnan tuma lugá. Anto nos ta yama tur personal huntu pa nos splika nan e resultado plus. Kiko ta e next step ku nos tin ku bai hasi? Kon mi tin ku komprende e situashon na trabou? Ta di tenshon? No ta papia ku otro? No, no, no. Ay, na bo, mi ta papia ku Tur hende ta tumando nan responsabilidat normal. Señor Kelly ta papia ku nan tambe. Si, esnan ku si ku mi topa, mi ta papia ku nan normal. Ke men, bo ta tende tin ku ta pro, tin ku ta kontra. So, den e karta ta 24 hende, No 24 ku tin hende a rabia ku firma. zundramentu ku nada dje kos nan. No, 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 no. At all, at all. Bon, asina leu ku mi òf ku mi no, ami ku niun hende tampoko. No, mi ta kere so nan sabia bou nan administratie kantoor. Pa mi relashon ta normal. Bo di mes ta keda e grudge ku nan lo tin, pero pa mi ta problema, mi ta komprende ku. E grudge na mi ke mende, nan no ta un nan no ta nan no ta forma un issue si pa trabou. No, no. No. Ok, ok. Un kos tambe ku señor Kelly a kontestá e minister riba dje ta aspektonan ku e minister a bin dilanti riba partinan di prosesonan finansiero ku mester tuma lugá. Señor Kelly a splika ku tene ki ta tin un a lanta bou di segun mi den un periodo di gobernashon anterior a lanta un grupo di trabou. So ora señor Kelly a yega na binti 21 tabata konosé kaba ku tin un issue ku prosesonan i prosesonan finansiero ku tin sierto señora señor Kelly a mira lakuna. Anto a a disidí lanta un grupo di trabou pa bai atendé ku e situashon. Ke a para di e grupo di trabou? E grupo a wòrdu lantá dor di señora Pieter Sianga ku tabata minister di GMN e tempu ei. Anto so SOB, el a pidi SOB hasi un investigashon. SOB a traha un rapòrt, anto a base di e rapòrt ei ora ei a bini ku ta lanta un werkgroep. So mi a bini a base, mi a bini dies promé ku e werkgroep a yega. I anto ora ei a base di esei a bin e werkgroep, sorry, ku SOB a bin hasi investigashon. Despues a bin e werkgroep, anto nos tabata ta traha nos a traha un stappenplan, anto nos tabata buta ken tin ku hasi kiko, mayoria kos tabata mi mes tabatin ku hasi nan. Anto e ora ei, ora gobièrnu, ora e minister a kambia, anto ora e werkgroep no funshoná mas. Esei tambe ta loke SG ta Ora e bisa minister a minister. kambia di señora Yanga pa. Señor. Silvania. Silvania. E werkgroep no ta funshoná mas? No, e no Dikon? funshoná mas. Dikon? Bon, esei si mi por bisa bo, esei ta e SG por bisa bo mas sigur. Kestion e ora esei a pasa anto di gobièrnu a bin traha ku un sistema di dashboard. Si, dashboard ta via computer gewoon ta sigui e Si, konan. korekto. I anto den e dashboard ei tabata botá tareanan pa mi, tareanan pa SG i tareanan pa SOB. Anto e parti di SOB ta parti di procesbeschrijving ku mester a keda kla januari 2024, despues nan a kambia si ku mester ta kla juni 2024. Anto dor di esei di e investigashon di SOB tabata a sali na kla ku no tin prosesonan. Ei no ta proseso finansiero so, tin mas tipo di proseso ku no tin. No ta in place for 2010 ku a lanta e fundashon. Anto e ora ei, ora Minister Bole bin na 2023 final ku e ta bisa ku e ta bai doek op, so mi ta usa e palabra, e ta palabra e ta usa, e ta bai doek op e luga. Si, mi ta kere, mi kere pari mas a keda den esei tambe, si. Si, i anto e ora ei ta inkomprendibel pa mi ku na final di 2024 bo ta bini, bo ta anunsia un investigashon finansiero na Financieel Beheer atrobe, sabiendo ku SOB no a hasi e trabou ku tabata tin den e dashboard i sabiendo ku e ke sera e fundashon. Anto e ora ei e ta duna bo di pensa ta pakiko ta bin un onderzoek mientrastanto bo tin e resultado kaba fo'i dos o tres aña promé. Anto e onderzoek a bin aki a bini hopi mas uitgebreid. Ainda bo mester puntra bo mes, ya. Ke men awo kende pasobra mi a yega lesa un karta tambe di e SG, e sekretario general di GMN, kaminda e tambe ta bisa minister ku tene ki e responsabilidat pa kòntròl i wak ku tur kos ta kanda bon, si e prosesonan ta pli. E no ta seka, e no ta seka e ministerio mas. Ta tur kos ta den man di SOB asina ei? Bon, su kabinete i e SOB, no? Su kabinete i SOB, i no den man di e ministerio. No, esei lo mi no papia esei ta mi a forma mi tin ku bis'é, pero den su e si ta sali for di su karta. For di karta si bo por les'é ku a kita e responsabilidatnan for dje. Pero e fundashon ku ken e ta atendé riba e koe, riba e prosesonan? mehorashon di prosesonan, kosnan ku tin ku pone in place, ta SOB ta atendiendo kuné dirèkt? No, nos ta atendé ku mayoria kos ku nos tin nos ta atendé pa ku minister, anto hopi bia do tussenkomst di e SG. Ok, ok, ok. Atende kiko e resultado di e investigashon finansiero ta? Esun ku lo start na 2024 ei? Sí, e promé parti a wòrdu publiká kaba riba Facebook. E tin un di dos fase ku no ta kla ainda, ku no ta kla ainda, pero lo sali na kla ku no tin no tin e proseduranan ei, anto e risikonan ku nan ta nombra. Pero anto bisa risiko en berdad hopi bia bo por saca masha hopi risiko teoreticamente pasobra mi ta na bida awoki dor cu mi ta na bida mi tin chance di cay muri mi por atake corazon kico ta ta un risiko di para kinan cu mi ta cay muri pero risiko ta algo cu en berdad bo tin cu denomina nan y bo tin cu tene cuenta cu nan pero bo por saca tur soort di risiko cu tin anto e no ta yuda bo situacion financiero tenzij cu bo tin hende cu ta bay traha riba e procesonan. E procesonan ta tene cuenta cu e risiconan. Awor nos ta, señor Kelly Tanya cu ta bezig ta atendiendo cu cu e cosnan practico pa yega na solucion of nos ta papiando mas den e teoria di cosnan cu por pero cu por disi den realidad no ta cosnan realistico cu. Bon, te ainda nos un un mi no mira cu a cuminsa pa atende e problemanan. No? Con ya si gobierno tin un tin SOB plus nan ta tin un conseho tambe cu Ta bezig pa lanta un organisashon nobo ku lo bini na lugá di lugá di Fundashon Kuido di Ambulans Kòrsou. E ke esei ta andando? Esei segun mi ta andando so mi no tende ke ta stòp. Kende esei ta e kos ku e minister a ku señor Kelly a referí na dje ku e minister a bisa ku su e ta e ta su plan ta pa Doek op. Doek op kende pone un paro stop. Si, ambiente e organisashon, korekto. Anto e ora tin ku bin un kos nobo. Si, e ora tin ku bin un kos nobo, nan ta No sa ta kiko e kos ei ta? Un fundashon, otro, un NV, un un e ta bira un servisio di gobièrnu. Bo, mi mes no ta haña hopi informashon, ora mi puntra pa informashon mi no ta haña, Raad tambe a yega di puntra informashon, si ku minister tampoko bo no ta haña. Pero intenshon inisial tabata ta si pa e Trahadónan bai over i kai den bou di GMN. Kantor i di mes tambe. Ora e nos bisa ora e ta bai bira un tipo di manera lokual nos konosé awor ku un uitvoeringsorganisatie bou di gobièrnu ku ta hasi e tarea di kareda di ambulans. Korekto. Esei aparentemente lo ta idea. Esei ta te laatste informashon ku mi tin. Ora kon mi tin ku mira e ekspreshon di ku ya mi ta van plan tòg di doek op anto ku señor Kelly ta bisa tambe ku aparentemente e minister sa kaba ta ki resultado di e investigashon ta bai ta. Kiko ora mi tin ku bisa ta buska ta buskando motibu e ora ei pa hustifiká. Bo tin un idea, anto ora i achteraf bo ta bai buska motibu pa hustifiká pa bo por ehekut'é. Bueno, esei ta mi impreshon, no? Esei ta señor Kelly su impreshon. Sí, korekto. E ta kuadra ku bon gobernashon? No, bon gobernashon ta algu otro, no? Bon gobernashon ta eksigí, por ehèmpel, ku bo ta zorgvuldig, Bo tin ku evitá willekeurigheid, bo tin ku bo tin ku hasi kosnan konforme konforme nogra no reglanan. Pasobra mi ta kòrda den e promé reunion ku nos ta tin ku SOB, ku minister, ku un miembro di su kabinet, ora minister a puntra ta unda tin ku bai kologá e e organisashon nobo, nan a bisa bou di KMN, pero nan por a bisa presis. Ora minister a puntra dikon tin ku duk hopi lugá. Loke ta un algo straño pasobra ta minister ta puntra bo ta dikon. Anto e a su bes su kontesta tabata ta ku uno pa evitá corporate governance i pa di dos tabata pa minister tin algo di bisa direktamente den e den e organisashon nobo. Lokualnan ku no ta no ta kuadra, no ta korekto. Minister no mester tene su mes bezig ku micromanaging, ku tur e kosnan ei. E entidat tin ku hasi su trabou, e tin ku lega verantwoording. Anto e manera di lega verantwoording tambe mester ta hopi duidelijk i no ku palabranan grandi kaminda masha hopi kos ta kai por dje. Anto e e kosnan ei mester tin. Ami lo a bisa e senkelinga den e consultancy ku SOB pa hasi kos i mi a linke den e fundashon ku ta existente kaba i pa drecha. E funshonamentu. Si, pasobra kòrda tambe no na gobièrnu a tuma 4.2 mion for di e fundashon. Tambe un par di aña pasá. Anto ta sèn ku fundashon ta tin pa kumpra ambulans, pa kumpra su mes huisvesting i pa digitalisashon i outomatisashon. Awor aki bo ta mira si den rapòrt ku mayoria kos ta wòrdu hasí handmatig òf den Excel. Pero si bo no a bai ku e sèn ei, esunnan ku ta ta e promé kuminsá sigur lo a digitalisá Tur e procesonan ei pasobra nan a cuminsa a caba cu e proceso di careda, di raportamento di careda y pago pa careda con con e ta bay. Tur esey nan ta bay digitalisa. Ke men si no cu esey ei e parti di digitalisacion di sigur nan mes lo a hacié caba. So awor ki kico nos ta cuminsa haci? Nos ta cuminsa cu e voorraad administratie cu nos ta cuminsa digitalise un tiki ta den. E no den eindstadium pero e ta un kaminda basta leu ku bo por hasi uso di e programa. I anto ya, pa bo hasi mas ku bo mester tin mas sèn no. Mester tin sèn pa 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 hasi kosnan ei. Si señor Kady sa, histórikamente ambulans tabata un tempu kaba den man di, laga nos bisa, gobièrnu. Si, si. Ambulans tabata den man di gobièrnu te ku dos, te ku aña 1999 mi ta kere. Ora ei a lanta Anto a lanta SEMS. El a den un, laga nos bisa un NV. El a den un fundashon. SEMS tambe ta fundashon? Segun mi, segun mi ta un fundashon. Mi tin ku bai check. No. Secure Emergency Medical Services. Si, Bo tin e nomber, bo tin na Merka tur kaminda. Korekto, si. Na Sint Maarten tambe ta eksistí na SEMS, Sint Maarten Emergency Medical Services. E por ta un NV masha bon. Pasobra e tin foundation den e nomber. Korekto. Anto e ora despues esei tambe e modelo no a funshoná así komo finansieramente. Gastu, hopi gastu, un ta por a kubri gastunan mas. Sí, korekto. Si bo a bin faisament, anto e ora a lanta e fundashon. Sí, korekto. Pero si bo bai bèk na SEMS, bo a lesa e lastu rapòrt di di ku Mister Van der Laarschot a traha over di SEMS ora nan a bai korte pa faisament. Anto bo ta mira ku si gobièrnu lo a kontribuí un tiki mas tantu e ideanan, anto e ora ei le por a sobreviví. Anto nan lo no pèrdè e gebou di tur e kosnan ei. Pero e ora ei, mirando ku bo bo a disi, bo ta tin un motibu ku bo kier a saka e servisio for di man di gobièrnu. Hopi ken ke den bek. Hopi tin. E ta e ta e ta e ta e ta un kos deseabel pa hasi, na opinion di. Bon, na mi ami komo minister lo no hasi. No, ami no ami lo no hasi. Ami lo a drecha e servisio, pasobra tin hopi kos di drecha den e servisio. Anto segun mi si bo traha un bon beheersovereenkomst ku e fundashon, anto kaminda ei den bo pone bo reglanan di kon ta responsabilisá, bo ta laga e ministerio tene kòntròl, e ta supos di kana bon? Si, e ta supos di kana bon, si. Bon, bo tin wak, bo tin, bo tin den leinan ta papia di dos kos no, do, de ke minister van GMN aangewezen functionarissen tin ku hasi inspekshon. Bo tin otro lei ku ta bisa ku ta inspectie der gezondheid tin ku hasi, tin ku hasi e e inspekshon. I ora bo tin ku verduidelijk tambe ta kua ta hasi kua inspekshon. Bo di pasobra inspekshon, un ta bai un inspekshon manera tur hende ta papia di dje ku ta Tur kos ta wòrdu inspekshoná. No. Inspekshon ta bai over di de verrichte ambulanszorg. Kwen e kuido ku a tuma lugá kaba, nan tin ku kontrolá. Kwen e hecho tambe ku nan ta bisa ku mi tin ku, mi ta tin ku avisá GMN ku mi ta bai kumpra ambulans, e no ta kai bou dje regla. E pensamentu ei no ta korekto. E hecho tambe ku nan ta bisa ku mi mester a tuma kontakto ku CMC tampoco no ta korekto pasobra e lei ta bisa bo ta bai over di e zorg. Over di e zorg nos tin ku nos tin ku stem af ku tur e organisashonnan ku ta betrokken, tur e zorginstellingnan ku ta betrokken nos tin ku stem af ku nan. Pero esei ta bai over di e zorg, no pa over di kumpra di ambulans òf algu otro. Esei si lo mester kai otro bo otro struktura di control etcetera. Korekto. Ultimo punto den e karta ku lo hala mi atenshon ku señor Kelly tambe a duna kontesta riba dje ta e persona señor Kelly mes. E minister a referi na ku señor Kelly a pasa edat di penshun kaba. Señor Kelly a duna un splikashon riba esei. E hecho ku el a trese dilanti e ta señor Kelly a sintié komo kiko un atake personal. Hola, mi a sintié, mi a sintié esei ta e e lastu forsa ku el a buta pa trende komprendé kiko e ke men ku e karta no. Ke a kuminsá bin un direktor nobo. Pero esei no ta problema, Direktor nobo òf henter un setup nobo? Bon, e setup nobo ta algu otro, pero si no nan lo lo no a bin ku mi edat di penshun. Ku ora pasobra ora mi a tuma. Kende un direktor nobo ku mester kabi guia e proseso tambe pa yega na un otro un struktura. Si, ora oke, ora ki bo tin bo tin un interim direktor, bo tin waarnemend direkteur, bo tin statutair direkteur. Mi ta esun di mas abou ku ta un waarnemend direkteur, mi ta hasi lopende zaken. Anto minister bisa de kada kumida un interim directeur. No, no ta asina. Asina lo mi ta cobra mucho mas tanto placa, bo comprende? Y anto door di esey, door cu minister a keda dos luna, despues a tene durante e periodo ey a tuma un werving en selectie pa un director nobo, a raad a scoge un director nobo, nan a bay na minister, minister no acepta, no a keure goed. Despues a bai na e otro minister tambe ku ta sonja wor ku tampoko no a keur goed. I anto e ora ei amo a keda sinta tur e tempu ei, pero for di prome prome momento. Pero esei nos a prende for binti bintiun ora ei. Si, ke for binti bintiun. Anto di binti bintiun pa wor ki tenda kende no e prosedura ku lo gana e tempu ei. No a asepta e e esun ku lo sali for di e proseso di solisitut. Anto e ora ei kuater aña pasa asina i sinku nos a hasi otro prosesonan sin ku lo haña otro hende? Korekto. Bo awor ki. No tin interes òf no a start un proseso nobo? Bo no a start un proseso nobo, so a keda purba, rato a keda purba pa e persona ei mes por a drenta. Pero e rato awor ki si a kuminsá ku un proseso. Nobo. Pa buska un direktor nobo i anto esei ta bai tuma lugar. Anto esei ta e motibu tambe ku señor Kelly a keda traha apesar di a yega edat di penshun? Si, mi a kuminsá kaba riba edat di penshun. Si. Kende na 2021, ya tin 2 aña kaba riba edat di penshun. Ku la drenta komo waarnemer, a kuminsá kaba riba edat di penshun. Den e kuater aña ki niun momento señor Kelly a haña di bisa, Homber, mi tin ku penshun kaba, mi no tin mester dolor di kabesa aki. No, bo sa, mi ta gusta reto. Si bo wak mi karera, tur kaminda ku mi a bai trata tin reto. A tin retonan grandi. So mi ta acorda riba un hulandes tambe ku a yega di kumpra dòkter kinan nan tabata yam'é de bedrijvendokter. E ta kumpra tur organisashon ku ta malu, drecha nan, bende nan pa nan mas tantu sèn. Anto ora mi ta gusta e e sistema ei, anto si bo wak mayoria lugá ku mi a traha ta tin problema. Anto esei mi a gusta kinan tambe, anto mi a keda sin niun problema. Pero ta bay logra di drecha e fundacion pa e sigui of Si, e si, bataya? no por. Si, wak, depende di ke gobierno Of e bataya ta bay perdi toch? No, depende di ke gobierno dicidi. No, ke gobierno dicidi ke ta bin kut ku kut ku su organisacion nobo, ora y ya tin ku ser esaki, anto pa Ke e ta e den minister a papia so, e no a bisa, e no e no ta buta den niun documento of den niun maneho Si. of den niun decreto, nada ainda. Si, e ta buta, si, si e ta buta. So, Raad van Minister bay di acuerdo ku esey. Tin un besluit di Raad van Ministers, berdad? Pa doek op i. Sí. Anto, si nan sigui kuné, ora e oportunidat ku tin ta pa zet algu bon op for e kuminsamentu, pero e koe ta algu ku ta tuma tempu, ta tuma hopi tempu. Anto, si nan drecha e organisashon manera ta awoki, esei ta tuma muchu mas tiki tempu. Ke trabou nan mes ke? Sigui ku F ku e fundashon asina ki? Bon, mi ta kere. Nan ta ekspresá nan mes? Sí, nan, so minister ta tende reunion ku nan algun bia, anto nan ke bira ambtenaar, minister splika nan ku nan ta bai over di organisashon nobo, ke men no ta tin protesta di esei, ke men mi ta supone ku nan lo ta happy. Ah ya, si, pues ora si bo bai den e lokual ku e minister tambe tin na bista pa bira e e struktura nobo, ora nan por bira ambtenaar. Ke trahadónan ta preferá di bira? Tur? Mayoria? Tur? Mayoria, mayoria, si, si. Tin si ku ta komprendé ku Ser ambtenaar no ta e mihó kos. Si bo wak, por ehèmpel, desaroyonan internashonal, ta masha tiki ambtenaar tin, bo ta haña bombero, polisnan òf hendenan ku ta traha pa pa estado, ta pa rijk. Nan ta keda ambtenaar, pero nan tin un cao tambe. Anto tur otro hende nan ta no ta ambtenaar, anto nan tin un cao ku gobièrnu. Sí, na Hulanda tambe no, mayoria segun mi ta un tiki ta polisnan so ku un par di ambtenaarnan ku ta traha ègt na sí, nan ta keda. Mayoria laga nos bisa sektornan ku ta kai den e Sector publico, e diferente sectornan bou di e totalidad publico, hopi di nan tambe ta cao nan tin. Nan ta, Sí, sí, sí. no tin sistema di LMA y mas cu ta cuenta pa tur, tur ambtenaar. Sí, debe ser tambe ki nan. Onderwijs tin cao, polisnan por ehempel tin cao, ota bomberonan por tin nan cao, asina. Sí, ma yo conseha hopi trahador di nos pa eigenlijk. Trata pa no bai over pa bo bira ambtenaar of si bo bira ambtenaar bo tin ku sigui pa bo tin un cao. Pasobra un ambtenaar ta minister ta disidí bon pats ki ta pasa. Si bo tin un cao ora ta dos partido bo tin. Tin ku negoshá. Bo tin ku negoshá. Anto pa un trahadó di ambulans hopi kos pa negoshá. Anto ke trahadónan ta bisa di e konseho ei? Bon un par ya nan ta tende pero tende ke ta ambtenaar. Pasobra nan ta usa un pretexto ku nan no por nan no por kumpra un kas, pasobra nan no por haña hipotek. Ma no pone un fiansa p'esei no ta korekto pasobra. Bon, esei no ku tin kontrakt tin ki problema aki? No. Toch no? No, no. Sa nan ta den, nan ta den vaste dienst kaba, anto banko ta fia nan sèn, anto hopi di nan tin hipotek kaba. Keda ta un, mi ta haña ku ta un preteksto pa por bira ámtenar. Kere ku nan ke bo ke bira ámtenar bo tin ku usa otro argumentonan pa bo bira ámtenar. Pasobra nan sa ku e LMA ku tur e kosnan ei no ta ègt bon pa nan posishon hurídiko. Pero ta nan nan mes tin ku disidí. Bueno, ke tu bai den bai un LMA nan tin un representashon sindikal tambe ku ta negoshá pa nan. Nos tin e órgano di CGOA tur lokual ku tin djaber ku nan ku nan kondishonnan laboral mester bai den nan mester yega na akuerdo entre gobièrnu ku e sindikatonan. Korekto. Anto dia nan por yega na akuerdo. Bo ta bo muri caba. Dura largo. Bo ta bai si. E ta dura largo. E ta dura largo, e ta dura largo. Pensando si bo tin cao ta hopi simpel. E conseho ta keda na e tradonan pues. Si, bon mi keda nan conseho, esnan cu bo conseha no tume ke mi. No, pero na opinion di señor Kelly, Si, na opinion di mi si. un fundacion cuida ambulans fuerte semper ta miho cu un. Si. E ta keda convenci di esey. 100%. Y señor Kelly mes? Ami? Sí. Bon ya, ami ta on my way out no. Sí? Sí, tin ku bin direktor nobo. Tin ku bin direktor nobo? Sí, mi ta Kon leu e proseso ta? Bon, mi ta kere den tres lunanan mi ta suponé ku Sí. ku mester por tin un direktor nobo. Welverdiend pensioen? Bon ya, mi ta masha interesá den den e pensioen pasobra osea bo mente ta keda atrás, mi tin hopi konosementu, tin ora mi ta hende ki duele pa nan bai pèrdí pa e e Conocimiento bai perdi. Anto cu bo ta bai sinta na cas? Bon, sinta na cas lo mi no sinta na cas. No yama mi, no si dal un pisca, no si pisca, no si haci un cos. Bo ta como di. No, mi ke bende semper. Sa señor Kelly tin awor aki cuanto? Setenta? Setenta, si. Setenta. Setenta. Fuerte, ke tu bai. Ke tu bai. Mente activo. Mente activo, laatste cuater aña aki mi ta tin ni un dia, ni un ziekmelding ke men. Pero e desishon a kai on the way out. Si, si, on the way out. Si, si. Mi tin ku bai. Bon, esei ta hasta fo'i 2021. Si. Ku a bin temporalmente pa dos Si, si, bo sa ku ya, bo sa ku temporal bo tin. E temporal a dura un tiki mas largu. Si, el a dura un tiki mas largu, si. Pero awor si ta. Si, mi a gosa di e largura. Si. Si. Kontribuí tòg. Si, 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 mi a kontribuí, mi a kontribuí sigur, sigur. Si. Ok. Tin algo mas relaciona cu e asunto di ambulans aki cu señor Kelly lo kier a toch aclara? Bon, e como mi tin cu bisa, e ambulans tabata tin cu curi. Tin cu curi con cu bay bin, pasobra nan ta curi rond mundo. Mi di awor na Merca nan no ta curi, pero nan ta curi otro hopi parti di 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 mundo, Asia, Africa, na tur e lugarnan caminda tin hopi ceru. Ku hopi inundacion. Pero nan ta curi, anto mi no ta mira dikon nan no por curi na Kòrsou. E echo tambe ku nan ta bisa ku e ambulans ta standard, standard speed ta ta mas mihó ora bo ta curi den ora bo ta curi den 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 ruig, loke nan ta yama ruiggebied, ke men e tereno ta muha, e tereno ta subi ba. Anto otro kos tambe ku trahadornan a bin kuné ta ku mester tin kuater tayo patras. Pero fabrika mes ta bisa bo ku kuater tayo patras na un ambulans ku ta four wheel drive i ku ta di diesel no ta funshoná. Masha tiki bo pone na mundu pasobra e den un four wheel drive e tayonan patras ta hopi mas diki ku un tayo normal. Anto esei ta bon pa e ambulans por ta bira wendbaar. Ku kuater tayo e ambulans no ta bira wendbaar. Anto ora di brek tambe lo ta ferfelu si bo tin four wheel drive anto bo tin ku brek ku kuater kuater tayo. Anto nos a pone nan tambe ku si por agrega dos tayo na kada banda nan a bisa ta imposibel. Teknikamente ta imposibel. Si loke si nan a bisa tambe si ku e stulnan ku e nan ta reklama ku ta muchu abou e stulnan nos ta bai midi nan nan ta mas o menos sinku sentimeter Mas abou ku ambulans normal. Por ahuste? Si por ahuste, si. I anto ku E un stul ta wak dilanti, nos bisa nos por laga nan dreche bire pa wak e pasiente. Wak ora bon tòg ta e ta e tradónan tin ku traha riba dje, nan ta pasa hopi ora ei den, ke nan tambe mester sinti nan mes kómodo ei den nan tambe si. Sí, korekto, korekto, pero e kos mester ta realístiko si. Anto, pero den e kabina dilanti sin por nada ku e stulnan ku las e lomba por lèn un tiki. No, no. No, pasobra e ta dor di e manera ku bo ta traha un ambulans. Un ambulans no wòrdu traha na un kaminda. Machi tin kaminda tin ku e ambulans wòrdu traha na un kaminda. Normal ta traha un chasis, riba e chasis tin un kabina. Anto esei ta wòrdu bendé na un kompania ku ta traha ambulans. Anto e kompania ta traha e baki patras ku tur e kosnan e konekshonnan ku dilanti. Hopi bia e esei ta ei kaba. Ken e chasis ta ei kaba ku e kabinanan ta ei kaba standaard. Anto nos por kambia e brankar patras, nan a bisa brankarnan mas moderno ke kon ta hasi dakadap, dakadap. No, no, no. Hidráuliconan i mas moderno. Nos ta bay kambia? Mi no ta kere. Oke, loke a pasa ku señor Plet ta simplemente eror humano. Un ta un ta eror di e e brankari. E e mesun brankari, ablief? Un eror ku por pasa mas bia, si tin un hende ègt leshoná riba e brankari, e kos asi daga dap asina i ku E ta e ta suposo di pasa. Pasobra den kaso aki esun ku ta patras a bisa e otro trahadó ku nos a traha ku no kontra ku e brankari, El a bisa pusha bai dilanti, lugar di pusha el a el a tene na e hendelnan tambe, anto el a hise ku bo tene bo mishi ku e hendelnan e e e wiel ta los. Bo comprende? Pero si bo kumpra si bo kumpra un kos nobo bo ta purba un modo di ekip'é mas moderno posibel. Si, bo tin wak kiko por i kiko no por. Bo tin wak tambe ku e mesun brankart ei nos tin den ambulansnan eksistente ku ta di Mi ku 2014 òf 2010. Nos tin dos ambulans ku tin e mesun e mesun einan. Nos tin e otro ambulansnan tin Stryker i tin Ferno. Esnan e esnan hidróliko ku ta subi baha un subi baha. Pero nan gastu di onderhoud, por ehèmpel di Stryker, ta hopi altu. Anto si bo pa e ambulans ei ku bo ta bai usa den un ruig gebied, den ora bo ta baha kuné den awa anto bo ta pima. Si. Ya, pero no, for di e pensamentu ku bo no tin atrobe, bo no tin hopi situashonnan di kalamidat na Kòrsou, kende e kantidat di bianan ku bo ta bai usa, òf pode ser pesun bia i bo por kambi'é. Sa, mi sa, mi ta pensa, mi no ta eksperto riba e. No, pero bo tin wak tambe ku e chasis ta permití e e e tipo di brankarte. Pero tin bai wak kon e chasis ta awor, pasobra tin ku bin ku un plate bou di dje èkstra. Pa por buta e branká riba dje. Enton mirando e gastunan i mirando e kantidat ku bo ta bai us'é, kantidad di bia ku bo ta bai us'é, e ta puntra mi mes ku ta efektivo. Ya. Ok. Te kere nos pasa den tur e puntonan? Si. Ok. Te kere yama señor Kelly. Danki pa ta hunto ku nos. Mi ta sa ku ta djese KD por di ser di on the way out. No, no, no. Nos por mira esaki tambe un tipo di un Prome afscheids interview. Exit interview, si. Ok, danki pa tur e informashonnan. Éxito ku tur kos. Tambe éxito tambe ku e fundashon mes tambe. Mi ta spera ku partidonan ta haña otro tòg pa no manera e kos kana no manera nèchi. Manera asin ku trahadónan ta sali benefisiá afó, komunidat ta sali da. Si. Ami ta bisa semper no, komunidat ta esun e focus ku bo tin wak riba dje. Anto e otronan ta e otro e trahadónan ta instrumento pa bo logra loke komunidat mester, e kuido ku komunidat mester. Ta lo bia mi ta mi ta midi tambe e interes general kontra interes di e fundashon mes. I tin ora bo ta bai ku interes general. Pasobra bo meta ta e grupo di hende afó ku mester di kuido. Ta nan bo ta duna servisio. Ta nan. Ta nan mi ta ei. Korekto. I asina nos a yega na final di otro tres or ku dje nos a bin huntu ku nos señor Alvin Cayley, no direktor interino sino direktor Suplente. suplente, waarnemend direktor na Fundashon Kuido di Ambulans Kòrsou. Nos a para keda na henter seshon di ambulans e no ta kla ainda, tin diskushonnan ainda, kartanan, kontesta, prosesonan ku ta andando. Laga nos spera sano wisio prevalesé i al final sali algu afó ku ta kombiní trahadó, komunidat. Nos tur. Danki di tabata huntu ku nos i te na otro okashon ku bo podcast preferí Tres Or ku Gino. Ta un plaser.